Pemain joki-joki nasional nih dari Lapak Bruno Cipulir. Joki-joki nasional ini dari Lapak Bruno Cipulir. Wow, sepitane Matjen. Perangkat sprint. Burung agak kanan Mas Ari. Joki-joki jos. Gandeng dah burung. Anu ke power lah sprint. Nah, ke tengah lagi. Tengah lagi ke tengah. Lepek semaunya. Burung gandeng kapal. Nih joki dari Bruno sama joki Wonogiri lagi tempur.